Lech Warszawa kontra KTS Weszło, relacja z czwartoligowego klasyka. Wygraliśmy 3-2, ale zanim opowiem jak, to mała refleksja o tym, co się działo wokół. Pamiętacie, co zrobili z naszymi kibicami ostatnim razem, kiedy byli gospodarzami? Dla tych, co nie pamiętają, krótkie wyjaśnienie. W rundzie jesiennej, kiedy Weszło było gospodarzem, postanowili nie wpuszczać naszych kibiców na trybuny. Tak po prostu zamknęli mecz, żeby uniknąć ryzyka. A przecież to był zwykły mecz ligowy, żadna Liga Mistrzów, żadna czerwona strefa UEFA. Tymczasem dziś, kiedy to Hutnik był gospodarzem, każdy mógł wejść. I wiecie co? Było spokojnie, bez zadymy, za to z bardzo porządnym dopingiem. Na trybunach pojawił się nawet sam niedoszły prezydent Krzysztof Stanowski, który po meczu spokojnie spacerował sobie po płycie boiska. No cóż, wygląda na to, że tym razem nikogo się nie bał. Może jednak nie trzeba było wtedy robić z tego Fortnocy. Panie Stanowski, stadion to nie jest prywatne podwórko, a piłka nożna to sport dla kibiców, nie tylko dla elit.